Gracias por continuar con nosotros en este lunes 22 de mayo. Un lunes en el que, Esteban, de hecho, el presidente de la República va a recibir hoy cartas credenciales de varios embajadores a las 11 de la mañana, ya sabemos, en el Salón de Embajadores de Palacio Nacional. Y aunque la presidencia de la República no nos envió la lista de los embajadores que van a acreditarse, qué raro, muy extraño por parte de la presidencia de la República, pero uno de los que está pendiente de presentar estas cartas es justamente el nuevo embajador de China. Así que asumimos que le toca hoy. Sí, y ese está en la lista. Claro, y es importante porque es China, obviamente, es una potencia económica con muchos intereses en nuestra región, sobre todo muchos intereses de expansión hacia nuestra región. El gobierno de China ha manifestado por diferentes instancias su interés en explotación minera, su interés muy especialmente en la administración del puerto de Manzanillo, algo que a Estados Unidos no le gusta mucho y lo planteó así desde que se establecieron las relaciones diplomáticas entre República Dominicana y China. De inmediato el gobierno de Estados Unidos dijo, pero hay cosas allí que son delicadas, como el manejo justamente de los puertos. Así que es interesante siempre esta nueva relación que tenemos desde hace 6 años, Sí, años fue aproximadamente. 2018, sí, 2018, por ahí, 2017. El presidente Danilo Medina fue en Danilo 2018, Medina, posteriormente. que de hecho era Miguel Vargas Maldonado, el canciller en aquel momento. Bueno, sí, ahí va a estar el embajador chino presentando. Bueno, que ahí se hace referencia, como siempre, al hecho de que nosotros tenemos muchos años sin embajador de Estados Unidos. Generalmente Estados Unidos no ha sido como muy interesado o muy preocupado en que aquí siempre haya un embajador acreditado, sino que hay muchos periodos en que hemos tenido al encargado de negocios haciendo la función de embajador interino toda vez que no se hace una designación a tiempo de embajador en el país. Pero eso, señores, se puede manifestar como una crítica o algo curiosa, pero eso nunca ha afectado las relaciones entre Estados Unidos y la República Dominicana. Yo sea de paso, es nuestro principal socio comercial en todos los aspectos, no solo en el aspecto comercial, sino en todo lo que tiene que ver con relación cultural, económica, hasta lo de las remesas, porque el 85% de las remesas que recibimos son de dominicanos que residen allá, el turismo que representa los norteamericanos o los estadounidenses representan el 40-45% del turismo que nos visita. En el caso de la inversión extranjera directa son el principal inversionista extranjero en la República Dominicana, en los Estados Unidos, y en el caso de las exportaciones nuestras, el 50% de nuestras exportaciones, tanto de zona franca como de nacionales, en sentido general, pues va hacia Estados Unidos. Por lo tanto, no ha habido situaciones que afecten nuestras relaciones por el hecho de no tener un embajador acreditado, sino que hoy, como ocurre en la actualidad, lo que tenemos es el encargado de negocios, que también terminó en sus funciones recientemente. Sí, claro. Sí, ahora mismo no tenemos ni siquiera encargado de negocios en la embajada norteamericana, pero las relaciones siguen normales, no ha habido nada que pudiera considerarse. Porque además son como relaciones sólidas, sí, muy sólidas, en materia de cooperación, de apoyo económico, de relaciones turísticas, comerciales. Es una relación bastante sólida. Y por el otro lado está ahora la relación con China, que es de mucho interés también por la República Dominicana en materia de cooperación, y sobre todo porque ambos países, tanto Estados Unidos como China, forman parte del Consejo de Seguridad de Naciones Unidas, un órgano vital para ver qué ocurrirá, cómo se buscan soluciones para nuestros vecinos los haitianos. Y volviendo aquí a los temas muy locales, Esteban, el viernes la Corte de Apelación ratificó las sentencias condenatorias en contra del empresario Ángel Rondón y el exministro de Obras Públicas Víctor Díaz Rúa. Ellos, recordemos, Ángel Rondón condenado a 8 años de cárcel, Víctor Díaz Rúa a 5 años de cárcel por el caso de Brecht. Y digo así, el caso de Brecht, porque no se les condenó como tal por los sobornos. El empresario Ángel Rondón, quien era el representante de Brecht aquí en el país, sí se le condenó por los sobornos. Pero sin sobornados. Sin sobornados, que es lo que tanto se ha alegado, mientras que Víctor Díaz Rúa se le condenó por enriquecimiento ilícito. Ellos no lograron revertir la sentencia en la Corte de Apelación, así como el Ministerio Público tampoco logró que condenaran a el abogado Conrado Pitaluga, que él fue absuelto en primera instancia. Así que esto ya llegó a la Corte de Apelación, la Corte ya falló y ahora ya anunciaron todas las partes que se van a casación a la Suprema Corte de Justicia. Vamos a escuchar lo que dijeron. Que yo demostré ahí claramente que yo sí deposité
desde el primer momento toda la prueba del tema de mis declaraciones juradas. O sea, es que aquí no hay ley, los jueces tienen miedo, ¿tú entiendes? Entonces, pero ya lo veremos. Ahora vamos donde jueces de mucho más nivel. Porque hay un voto disidente. Ese voto disidente es muy interesante porque el juez, entre otras cosas, dice que el ingeniero Víctor Díaz Rúa justificó todos sus bienes. Nosotros, ante esa situación, vamos a estudiar la sentencia y evidentemente esto va a conllevar que la Suprema Corte de Justicia anule esa sentencia. Era de esperarse, pues posiblemente una de las mejores motivaciones de una solución de un descargo que yo he tenido, he visto, esa es una de ellas. Y estaba muy bien fundamentada. Sin embargo, confirma las sentencias de condena tanto de Víctor Díaz Rúa como de Ángel Rondón, lo cual en cierta forma viene a ratificar la posición que ha manifestado el Ministerio Público de que hubo pagos de sobornos en el caso de Odebrecht. Nos da la impresión, Ezequiel, de que ciertamente los jueces de esta tercera sala penal de la Corte de Apelación, por lo menos dos de ellos, no querían como entrar en conflicto, tal vez evitarse una situación. Dijeron, bueno, señores, vamos a ratificar esto y que se coloque en otra instancia, en este caso vaya a la Suprema Corte de Justicia. No hay duda de que eso tuvo algún tipo de componente de influencia o de peso mediático sobre este caso, el caso de Odebrecht. O sea, posiblemente, uno viéndolo así desde afuera, posiblemente había méritos para modificar esa sentencia y favorecer a Rondón y a Díaz Rúa, pero uno se pregunta qué corte se atreve a hacerlo en medio de la fiebre que hay en la República Dominicana, de que se haga justicia, del Ministerio Público Independiente, de una justicia independiente que se quiere, pero al mismo tiempo de todo el ruido que causó el caso de Odebrecht. Posiblemente estos jueces lo que pensaron fue más en un asunto de sentido común que de justicia en sí misma o que de contenido jurídico de lo que establece nuestras leyes, y que sea otro órgano judicial que se encargue de tomar algún tipo de decisión final, como en este caso que va a ser la Suprema Corte de Justicia, porque ya eso va para la Suprema como última instancia de apelación de los acusados que recibieron ratificación simple de lo que se había decidido anteriormente en la sentencia condenatoria. Hay que recordar, Esteban, que ahí tanto a los acusados como al Ministerio Público pues les falló, porque los acusados, los dos condenados, esperaban que se revirtiera la sentencia, que fueran descargados, mientras que el Ministerio Público solicitaba que a ambos se les aumentara la sentencia carcelaria. Sí. Esto lo veremos ya finalmente en la Suprema Corte de Justicia, posiblemente pronto. Ya han pasado, y eso hay que destacarlo, han pasado ya 6 años desde que comenzó esa investigación en enero del 2017, y esto, recordemos, de los primeros 14 implicados fueron desapareciendo poco a poco a lo largo del proceso, llegaron simplemente a 2 condenados de cárcel. Y Esteban, vamos a regresar al tema del agua, porque como al principio del programa hablamos, estamos ya pasando por un periodo de mucha humedad y el fin de semana hubo lluvias. Llovió, no tanto para lo que ocurrió aquí en la capital, por ejemplo en la zona de las 800 en los ríos, aquí en el Distrito Nacional, y en otras partes del país. Inundaciones, se veían ríos corriendo por las calles y por supuesto la gente un tanto desesperada. Vamos a escuchar lo que nos dijeron. La gente estaban desesperados. Nada más cuando ven ese chindeado, que fue un ratico que estuvo lloviendo, que si había caído una agua como la que cayó ese día que se ahogan esa gente, no se sabía dónde estuviera esto. Todo el mundo nervioso, todo el mundo recogiendo ropa y sacando de ahí arriba, esa gente, y por donde yo vivo ahí también ese callejón. Tranqué la casa y salí huyendo antes que fuera y se me metiera, porque ya tenemos un par de meses esperando y como quiera, y ahora mira el peligro que pusieron ahí, que los niños viven inventando y ya y todo el tiempo siempre lo mismo. Esto fue un chin de agua y aquí estaba todo el mundo ya encaramando todo. Eso fue una cosa terrible. Aquí está la gente de que cae un chin de agua, ya está traumatizada porque ya está todo el mundo en taquicardia. Se ha llenado. No hay duda de que ciertamente para la magnitud, como tú dices, Ezequiel, de la lluvia, la cantidad de agua que se registró
no ameritaba que tal vez tuviéramos una situación de inundaciones y de prácticamente de anegación de determinados sectores, en este caso lo de las 800 en el sector Los Ríos. Ese es el problema que tenemos aquí en la República Dominicana, que tenemos muchas zonas vulnerables, entonces queremos lluvia, pero cuando llegan las lluvias entonces también tenemos situaciones de afección muy seria para determinados sectores, gente que vive en comunidades inseguras. Pero de todas maneras la Oficina Nacional de Meteorología mantiene el llamado a la ciudadanía que se mantengan atentos a todas las informaciones relacionadas con esta vaguada. El Centro de Operaciones de Emergencia mantiene también en alerta varias provincias, alerta amarilla para 15 y alerta verde para otras 13. Pero está la parte positiva, se quiere. El Instituto Nacional de Recursos Hidráulicos anuncia que los niveles de las presas han mejorado ligeramente. Específicamente Sabaneta y Monción se ha registrado un incremento de 2.23 y 2.76 metros respectivamente en sus embalses. Las presas de Bao y de Tavera aumentaron 1.94 y 1.90 metros, mientras que Higüey y Atillo subieron 1.08 y 0.31 metros. Esto le permitirá al INDRI, de acuerdo con la información oficial, ampliar el caudal de salida de 11 a 72 metros cúbicos por segundo, lo cual es bastante positivo, toda vez que la semana pasada incluso decíamos aquí, o reportábamos aquí las inquietudes de dirigentes campesinos, productores agrícolas que están al grito porque no tienen agua suficiente para sus cultivos, para el desarrollo de su producción agropecuaria. Pues ahora habrá una cierta mejoría. Esperemos que la situación siga en mejora y posiblemente será así porque ya se acerca la temporada de huracanes y ahí siempre hay lluvias, aunque no haya fenómenos naturales de mucha gravedad. Claro, ya la próxima semana comienza la temporada de huracanes y ya están las lluvias, esperamos que se vaya normalizando. Es un año de sequía, es un año en el que se está formando el fenómeno del Niño, que significa para nuestra región sequías, pero aquí siempre llueve, espero que llueva con moderación y se puedan mantener en un nivel medio las presas para que se mejore el servicio de agua potable, que es algo que todos los días recibimos quejas de los barrios de aquí del Gran Santo Domingo, de la gente que está esperando que lleguen los camiones cisternas de la CAS porque no tienen agua potable. Y pasando al tema que ha dominado las redes sociales durante los últimos días, ha sido la muerte del muchacho, de este joven estudiante, Joshua Omar Fernández, que murió baleado afuera de un bar en el sector Serrayés. Y el fin de semana, el sábado, se entregó esta persona que estamos viendo en pantalla, el señor Luis Alberto Brito Troncoso, conocido como Luisito, que se hizo de hecho muy conocido porque él mismo difundió un video en donde condicionaba su entrega. Él dice que sí, participó en el asalto y él dice que disparó al aire esa noche, que nunca lo hizo con la intención homicida y según él, la bala que él disparó no fue la que provocó la muerte de Joshua Omar Fernández, pero ya sus dos compañeros, conocidos como Dotolcito y Chiquito, ya están detenidos en prisión, ya se fueron enviados por un tribunal a prisión preventiva, tengo entendido no los han trasladado, un año, uno en Najayo, el otro en la cárcel de La Victoria. Y hoy a las 9 de la mañana este señor, conocido como Luisito, estará justamente en un juzgado de la instrucción del Distrito Nacional para la imposición de medidas de coerción por este crimen. Vamos a escuchar lo que dijo a su llegada al Palacio de Justicia. Ese dedo, no fuimos nosotros, disparamos, yo tampoco. ¿Quién fue que disparó? Está en el Palacio de Justicia de Ciudad Nueva y la audiencia será a las 10 de la mañana. Decimos que se entregó porque, bueno, parece que no tenía otra alternativa porque el hombre estaba en Pedernales cuando se produjo esta entrega. O sea, no es que tú vas a programar que, bueno, me voy a entregar, pero me voy a entregar allá en Pedernales, pegadito a la frontera. No parece que sus intentos por escapar no se le dieron y finalmente dijo, bueno, déjame entregarme y ya que se resuelva a nivel judicial, pero el futuro de estos muchachos no va a estar muy bien porque este caso ha tenido un impacto mediático a nivel de redes sociales demasiado alto y ustedes saben aquí los jueces generalmente toman muy en cuenta
cómo se está comportando a nivel mediático un caso específico para tomar sus decisiones, que, repito, como decía anteriormente, muchas veces no se guían estrictamente por lo que dice nuestro Código Procesal Penal, sino básicamente por lo que está opinando la gente para evitarse situaciones de críticas indeseadas. Pero así las cosas, ya están apresados los responsables, los presuntos responsables de este crimen. Estábamos viendo hace un momento unas imágenes del padre del niño, Gioser Félix. Recordemos que en abril este niño murió baleado al llegar al país después de que salieron del aeropuerto internacional de Cibao con su padre, y fue baleado por una banda que ya está detenida. Y en las audiencias, cuando su padre acudía al Palacio de Justicia de Santiago para las audiencias de medidas de coerción, aparecían estos personajes, Luisito y Chiquito, que ahora están involucrados en este homicidio. Y según nos han informado, se debe a que uno de ellos es pariente del padre del niño Gioser Félix. Ahí vemos al señor Gioser Félix, que es el que lleva la gorra de color caqui, y Chiquito y Luisito son los dos jóvenes que están ahí señalados, de negro. sí. Hay como redes, vasos comunicantes un tanto curiosos que han llamado muchísimo la atención en las redes sociales. En este caso, parece que son allegados o parientes, sí, del padre de la víctima, del niño que fue asesinado. Claro. Pero entonces es lo que tú dices, vasos comunicantes. Al final entonces resulta que estos dos muchachos son dos atracadores confesos, que ya estaban confesos, que estaban acostumbrados a esto. Entonces no vamos a decir que esté relacionado, pero qué casualidad. Claro, porque ellos insisten que no fueron quienes provocaron la muerte del joven Joshua Omar Fernández, pero sí confiesan que se dedicaban a atracar y que dispararon al aire. Exacto, un asunto de modus operandi. ¿Qué es lo que pasa? Que muchos de esos atracadores, cuando cometen un atraco, ya en el escape, en la salida, disparan. Tiran ¿Qué fue lo que hicieron? Tiros, ya desde el vehículo en movimiento. Pero esos tiros no necesariamente son tiros al aire, tiran para que la gente se disperse, para que la gente se distraiga, y entonces se pierda la atención de la escapatoria. Pero esos tiros a ciegas así se le pueden pegar a cualquiera. Y fíjate que, no fuimos nosotros, no fue el disparo mío, que fue el disparo de seguridad de la discoteca. Bueno, eso me imagino que no será tan difícil de determinar, porque para eso están las pruebas de balística, y me imagino que él entregará el arma que él utilizó, o que ya está en manos de las autoridades del arma, eso se puede determinar. Pero eso es una práctica común. Los atracadores, cuando hacen un atraco, al final, para la escapada, disparan al azar, al aire, a cualquiera que esté ahí, o al suelo, o lo que sea, para dispersar la atención y de esa forma tener una escapatoria, vamos a decir, exitosa. Dentro de lo que pudiera manifestarse. Pues ahí van a estar nuestros equipos en el Palacio de Justicia de Ciudad Nueva para informar a toda la audiencia sobre estas medidas de coerción que tanto han llamado la atención, y esperamos que sea rápido, porque la audiencia del viernes fue súper rápido. A las 10 de la mañana ya se conocían las medidas de coerción. Esta está pautada para las 10 también. Está pautada para las 10, espero que ya para el mediodía, porque tampoco tiene sentido prolongar más tiempo. Espero que ya se conozca y que los padres, la madre, muy especialmente Joshua Omar Fernández, que está pasando por esta terrible tragedia, pues bueno, no tendrá paz con que envíen a la cárcel a estos señores, pero al menos sentirá que ya por fin se empieza a hacer justicia. Esteban, y nos tenemos que ir a la pausa. Al volver, en Entrevista Central, vamos a hablar de institucionalidad, vamos a hablar de conflictos dentro de los partidos políticos, de botellas, de Cámara de Cuentas, con nuestro invitado, el reconocido abogado Pancho Álvarez. Por favor, no se vayan, volvemos en 2 minutos. En la Entrevista Central de este lunes conversaremos con el abogado Francisco Álvarez.